Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Eprilor 1 tarík, 2018, añí Nur Fattor. Onoráre Rohingya Mukor TV-r hóbor funaiyum, ziyánor duara Rohingyalla beci bála óit fare. Raza Lingani, Raza Lingani ziba Rakhine Lemore partir uggwá MP, zibar beçare Bangladecót dóri félaiye, híbaye women ore kissú hotá hoiye Bormar razare. Ar dusra deki aziya en ekkán din Bormar hókumot ziba mustakil asé, NLD party ke hókumot faiyé de aijja. Héndilla ekkán din. Tóile tesara lombor mazé endilla ekkán cis onoráre hoiyum, ziyán de asé Razuwang edde Tammai. Ekkán Razuwang, Razuwang halla, Tammai hodiba halla. Bout wok beci beci asé Bormar mazé. Bout dhoilla dhoilla guzoredde, ere beci kissú asé goribar, video gori udda no tori, wokto hóraf ói zagói. Fura zagói. Sumiya Raza Lingani. Sumiya Raza Lingani zibar beçare Bormat zadde ere Bangladecor sorkare Bormar koum hótom karwarir zor cíyodde hétalla buliyore Bormar sorkare hoi fariyore híbar beçare dóriyore rakí diye Bangladecót. Nuksan beci óibo de yián hoi fari Bangladece homoiye. Alhamdulillah, bálai goijje Bangladec sorkar. E maiyafua híbaye NLD partir diba niki ehón Aung San Gyani, Aung San Gyaniye átot mazé power rakí diye buli hoiyore ekkán hotá nelai diye. Kiyá hoilé ehón Bormar raza ziba niki asé, tamada ziba noiya óiye, íbaye hoódde añí de asé noiya decót noiya hókumot, añár noiya hókum, noiya zagat mazé de asé 2008-or kanunoré de asé añí kissú changing goríyum enkor. 2008-or kanunoré híbaye, noiya razaye kissú changing goríbo enkor. Noiya razaye kissú changing goródde óile, tóile yián bafo. Híyanor torfótti kissú Raza Linganiye hotá hoiyé. Ei Raza Linganiye zibaye niki hotá hodún hoiyé de híyan, ki hoiyé de hoilé hóde ziyán keéngorí changing goríbo, hár cis hóde attai mengeng ar átot mazé rakí diye enkor. Mani Aung San Gyanire atta mengeng hódduwa. Naingeng do tai mengeng hódduwa. Toi naingeng do tai mengeng átot mazé rakí diye, Aung San Gyanire átot mazé hár power hín de asé íbar átot rakí diye, kissú ekkán honikka kissú gorí no fare. Enkor. Tar mani ubar átot mazé power diyan ne tinnan asé balla, main power cis hín de asé íbar átottú loi félai balla hódde kenkua soler. Kiyá kissú uite gorí fare fán akol cíyai dedde. Toi ítara íbar átot mazé rakí diye raza íbayo fitino fongo ói zaibo, fongo mani suala boni zaibo, nize goittó saá de yián gorí no faribo, en hódde íbaye háre duc dilo de Aung San Gyanire. Sure sure hálato baile sur ni de sur niyo hálato boinno óibo no de, tar bointe eri. Tóile hóde bekkín íbar átot mazé rakí diye, no buzír hóde changing kissú gorí faribo de yián ói no fare. Héndilla ekkán íbaye hawa diya ailo. Kiyólla changing gorá boille foila cúrut Arkanor mazé ze Mogor hotá, Arkanor mazé Mog de tolla, Mogor hókumot de tolla, Mog héçiyar bacinda de tolla, Mogor hotá fúna foribo en hoddúa Mog, Mog. Atikká mo dóngor sola, Rakkain daingotti de asé, Rakkain pirini ói giyói. Unu hammán gorí diyóre giyói wa decór goddar. Toi yíanor mazé ekkána goríyore Rohingyallai. Ala kulli hal, behétor solok, dusra. Tóile 2008-or kanun zibá báñibo buli hoór, báñi faribó de yián biccác kom. Kiyá endilla cisín, Aung San Gyani zodi hókumot aile, hókumotot foóñsile, zeéñtte niki aziya din Eprilor 1 tarikká, NLD partiye hókumot gosíl óiye ibá. Hókumot Eprilor 1 tarikká NLD hókumot gosíl óiye de, thaim ibát mazé. Hókumotor thaim ibát mazé no aibar agottí, hókumot no faibar agottí, háwa háwa, fuli fuli hotá ókkol hoiyé de, mani ki, mozar mozar, fuli fuli, háwa háwa hotá ókkol hoiyé. Yar aró milai de. Kiyá? Aññí eén goijjúm, hókumot faile oón goijjúm, hókumot faile Ruáingaré maijjúm, hókumot faile Ruáingaré de asé ebbare decóttu duñraiyúm, hókumot faile de asé Ruáingaré átsára gorí diyúm, hókumot faile Ruáingaré de asé. Maincé duniyai ola buzí no fare e silki ibár hotáre. Zeén zeén goríbo hoiyé héndilla héndilla ultha goríyoré daháiye de duniyai olaye gorí baade ót faiyé de. Aijja 2016t, 17t, 18t, tóile kiyal gorí só, Epril 1 tarík sáfe 2 bosór. Aijja dinor mazé tará hókumot faiyé de. Lekin híbaye kissú changing gorí no fare de, kissú change goríbolla buli saile bodola goille military OC boi táke, kissú military bodola goijjé din ibáye OC boi táke. Toi ibáye kissú, itará duni fathi kissú bodola goille ibáye razaye tamada uçái di to OC ore boi táke, ya noóile decótta OC ore boi táke. Hode kiyór hotá ki nodóre. Hétalla kissú din, 2 din age, 3 din age zibá boiçók óil, military torfótti boiçók ibár mazé, mani, Min Aung Hlaing e céña goijjé. Min Aung Hlaing e céña goijjé de hondilla, añára decótta decótta hát milai, military military hát milai, proza de hókumot hát milaiyóre, añára keéngorí Ruáingaré toba gorí fari, añáratte toódda dilot mazé uán nuaiyé. Añára yó héndilla, taráttú baró duniyair mazé afzol koum, añára Ruáinga hodibá, Islam. Taráttú baró beci ettefak, taráttú baró beci din, taráttú baró beci Allah diyé de, taráttú baró beci dordi añára. Duniyató faida, akérato faida. Endilla zagat mazé tará gorór de híntu kissú cíkiyóre añára toódda, añárar bútore nuaiyé. Kiyá? Añára pota de kuli dóijje de, híin añára cíki félai de. Dhoóñr báiye sami saiyé de, tabbegiri goijjé de, híin añára cíki félai de, tóile añárattú toratori cisíyan neeli nozar goi tutule. Toratori cisíyan neeli nozar goi. Ze modarasar mazé eggúa ikká beci dure zaiyóre kiyal gora noforibó cisíyan. Ze modarasar mazé añárar eçe forok forok asé, hár báiyainde modarasattu foijjó. Kissú maincé hoódde Sunni modarasa, ite Wahabi dei no fare. Kissú maincé hoódde Wahabi modarasa, ite Sunni dei no fare. Wahabi hoódde Sunni sun, Sunni hoódde Wahabi sun. Yián buzáito ki saiyí de? Ze báiye Sunni modarasat mazé safi farok ofan Sunni modarasa fonná foijjé, tóile modarasa yián hoódde añára sunnotor etteba gorí de yián hoódde. Sunni modarasat zibáye fonná foijjé, híbatte oinno mikká gilé uldha laibó. Uldha laibó. Ar uldha laibó de híbaye hé torza mozin goittó saibó hár kisare. Hotákka buzái zani né hoó zani. Híbaye hár e torza mozin goittó saibó, goríbo yó. Zibá Wahabi modarasatti farok óiye, híbaye e torza mozin goittó saibó, oinno uán íbattí hásilotor bútore nuaibó yó. Oinno kissú ekká hásilot bodoli faite saádde óileyo, lekin hásilot yián íbattú tái zaibo odode. Uán tái zaibo, adot yián. Honnán de, añára decót mazé añára komitigiri no dekí. Saiyó añárar bekkún añára furaiya forbur. Yián eddúre rakí arekkán hotá hoi. Añárar Ruáingga, alhamdulillah, alhamdulillah, duniyar koume beggúne buzí faijjé de Ruáinggaye, Ruáingga endilla ekkán changing gorí fare de cisíyan. Fura duniyai tíyai. Ruáingga hoódde íba endilla ekkán elomor mazé tez. Fura duniyai tíyai hoi faijjé de. Hindustanor mazé de yar homor mazé 200 bosór, 300 bosór agottú lóti Hindustan ola hoi fare. Kiyólla? Hindustanor mazé doñr dor, yián eddúrot rakó, Hindustanor mazé doñr dor ziín niki giya ókkol asé, Diyobanottú ziín farok óito, héçe lombor, ek lomborot faito de, híba Arkainna fua. Diyobonor modarasar mazé zibá niki farok, zibá bor moloi, bor kabel zibá, híba Arkainna fua. Ze ze modarasar óibo, bam tana tani no, hásor hotá, íba Arkainna fua. Tóile íbare eçe fonnáttu farok óile bicí bicí dawot ókkol de, eçe táko, tuáñre cádi goraiyum, tuñí eçe ek lombor faiyó. Ek lombor íba, dui lombor ó Hindustanottú Bormar fuainde loi giyó, ek lombor ó loi giyó. Tin lombor lóti ene Hindustanor mazé táikke diya. Saiyó, héndilla. Tóile cisíyan, Bormattú ítara de fuain fottí bosór farok ói giyói, decót zargói, Bormar fuain tez de yián hoóidde, Bormar Ruáingga fuain tez de, Bormar fuain no, Ruáingga fuain tez de. Tóile Kabi kabi Rohingya fuain ókkol decót mazé ustad zará aiyé, taráre izzot no goré dé. Goré, taráttu honna bore hoó de añí uggúa digiri lla buli Hindustan zaiyum boi diya bone hoilé, taráre de asé. Ki hoitó, fuaindóre ehsani goitté de ustad ókkole hoó de, ítare meherbani gorí dakhála luwa no zaibo, dakhála asé zodi ustad ókkole toó bálai goré dé. Kiyá uitattu eçé decót tákim biccác no lage yían eriya, ustad ókkolore decór mazé iín ki óibo, Hindustanor fouri yían asóle óibo. En hoiyére eçé zagói de eçé hoó de itattu dakhála imtihan luwa no zaibo, en hoiyére eçé hoói dito. Héçe siñçí yían loi zaiyére dile goi, tui hontí aiccó de hoó de añí Bormattú, en hoilé ustad ókkole kualor mazé át maittó. Uf. Ustad ókkole kualor mazé át maittó, uf, en hoiyére. Fua zibá za, híba bekuf. Kiyá uf ka hoiyé yíanor maáni motolob fusár goillé, ustad, tuñí uf ka hoilé hoó de ziín Hindustanor mazé asóli fonna asé, iín hoó de Arkainna fuainde fori fori óre Bormar mazé lugiyói, Arkanor mazé lugiyói, tuáñra eçé kittú aiccó, en hoilé, etókkon bade ubátte es asó. Arkainna fuain elomor mazé hodúr tes. En hoitó. Yar bade yó híbatte es asé, uf, hoó de, añí gom cis félai aiccí félai, Bormar mazé manik félai aiccí, toó ekin no. Bade habos ekkán de hoó de, Allah, to onoralla ekkán habos diyé, hoibe, e leká bicí thana mari ekkán habos de diyé, forile mottor, uf. Ibá hoó de Hindustanor mazé ek lomborot, Diyobonottú ek lomborot loiyóre hoó de decót mazé giyé de. Tui ibáttu ki fonda no fori eçé aigiyós goi, hé bosór hoó de dui lomborot loi giyé, Bormar fuainde, Arkanor fuainde, ek lomborot loi giyé. Ibáttu kintu fonda no fori eçé aiccé en hoi, kualor mazé át. Toi ibáttu dakhála no lo. Elomot bicí tes en hoiyóre. Kiyá, yián hoitó de Bormar fuain talimot mazé bicí tes. Bormar fuain hamot mazé hén tes. Bormar fuain hár kessút mazé Rohingya fuain bicí tes, bicí tes. Lekin duniyai thíyaiyó hoi faijjé, mogor añára tesor gurat foóñsi kiyá no farir, añárar decót mazé komiti no gorí. Bicí añára yián betole kiyólla, añára yián niki ziín 30 bosór, 40 bosór ziín hodún eçé manúic dekír ehón siyasot, ehón demak haré loi soledde, 40 bosór zalota, 50 bosór de iín fóoc ói giyói, ítarattú kessú nai. Kiyá foicá, kepitel furai gilé goi, ítarar átor mazé ar gula zodi borabor, fuainde kompanitte sóori gorí zodi borabor hamai aní zodi baforé no diyóre maaré dedde óile baf foros. Fuainde, fuain, tuñí zettó 50 bosór ói giyói, fua de 30 bosór ói zai, 25 bosór ói zai, fua córika goillé, kompani goillé, kiyá kiyá ham goríbolla, fua yiáni thiañ maaré diyé de óile baf foros, tóile baf ar honó hazot no aiyé. Zetodin bafe hamai fare, hétodin hamot aiyé de. Bout gór, lekin kessú górot mazé maye hoór, "Ó fut, moré donottú fare, tar baforé degói, tar bafe hóssa bissa gorí zañá de tañári." Eçé zañá górot mazé beggún tar baforé degói age. Héndilla bicí maiyafuain dindar asé, Allaye hár kiyóre héndilla banok. Góror murubbire, ma baforé izzot goríbolla. Tóile ehón ziín añára niki 40 bosór, dóro nise nise manúic así, añára tuaidde dec. Tekeriban 16 bosóijja, 17 bosóijja óite cúru gorí, jowani cúru óite cúru gorí, ore 40 bosóijja, fán 20-23 bosóijja maincé tuaidde. Uine de afsús goródde. Uine hañdedde, uda dil hañdedde. Keén goillám? Rotó furai gile, boló furai gile, keén goillám? Aró eçe fuainde keti keti thiañ yó no faile, aró perecan, woktór age buru ói zagói manúic. Hoóde tui ki eén ói giyós goi, á? Hoóde keén goittám? Cúk gorí hái félai, e sinda, e sinda, e cúk gorí hái giyé besaratti. Toi yián hoitó saidde, añárar decót mazé komiti hoóde cis íba suge no de. Komiti mani añára 40 bosór fán 44 soledde dekídde, 45 soledde decór mazé. Na raza dekkí, na baccá dekkí. Na samada dekkí, na raza dekkí. Samada hoóde íba, sammai zibá lekér íba samada ala lekér dóa. Raza allai razuwon. Yar age raza no, raza accíl de ottór mazé sammai no leké. Razuwon lekkíl de. Raza ókkolólla razuwon. Yadin samadar uore order aigiyé, samada lai sammai ókkol leká cúru goijjé. Razuwon edde sammai forok asé. Dunuwa uggúa no. Leká eddilla, fora eddilla, buza bec kom. Tóile añára iín no dekí, aijja 40 bosór fán decót mazé, hétolla añára komiti goríyoré bone de cis íba añára loot no fai. Mul hotá. Komiti goríyoré zibá bone, cis íba añára loot no fai, hétolla bóliyoré añára bicí muckilot mazé thaim guzara óiye añárat. Bonoi GCC ba zodi añára lof faitam, aijja añárar hálot endilla noóito. Añára bañdé di cis íba dekkí di, pawar sola diba dekkí di. E, añár hotá nofúnibi, ehón fún, ehón hoiyóre zobordosti zulum goré de cis íba añára dekkí di, añára uba suge no dekí. 40 bosór fán tuáñra eçé bútore soó noóile. Uikká de óiye de óiye. Lekin añárar dour zibá ehón 40 bosór, 42 bosór, 18 bosór zela to mazór gine zine dec tuar, inor hálot héndilla de étella, añára bonoi di ibadot no dekí, añár decór razaye banai no de zettót, añára ze modorasáttu, ze decóttu añára uiththí, hé decór mazé bonot nai de étella, añára hár hamor mazé bonot cis yián añárar bútore rul aní no fari, kende ze fate ruasigiri dil gorí, añárar koume ruasigiri dikkíl. Kiyal goron né? Ze honó ekkán ham, ze fate ruasigiri goijjé. Uga dhagiri faileyó, fucá diyóre abbatte laibo, fucá diya abbatte laibo, fucá diya abbatte laibo, lekin ittefak goribo, goribo. Honó uggúa zodi komiti dóra dile, honó uggúa komiti dóra diyo tuñí, komiti, añára uggúa 5 bosórolla, 2 bosórolla, 3 bosórolla uggúa komiti baindí, héçe baindí di ítebe goribo de. Lamalami nai, dóradóri nai, tulatuli nai, ar zon tulileyó bañdí félaibo íte, ar zonoré tultóu no dibo, teiyó no uçíbo, teiyó no loribo yíante. Kiyal gora foribo. Soó tuñí, ei foijjonto Cukkur sáb lota, Zafor sáb lota, kisim kisim sáb asé. Ei foijjonto añára bointo saidde aziya 60 bosór, 70 bosór fán, bona ki aiyédde, ze faiyé te dóri, íte fúrai gilé, ítare mari, tari yíanottú moot goríyore, yíanottú lari Arkanat ai, yíanottú lari Arkanat ai, yíanottú lari Arkanat ai, añí eçé foijjonto añí foóñici gái. Lekin uitare lari no fari mottú lori zagói fore. Uitare lari no fari mottú lori zagói fore. Iín ki, kiyór duara? Ruasigiri añára decót dekkí de, étella ruasigiri torzo añárattú ekka beci. Ruasigiri dekkí de, étella añárattú uba hom. Étella añára boni no fari. Añárattú de asé beci bononor ciz yián asé, beci zorurot asé. Beci zorurot asé. Iín bekkín ruasigiri sistem félai diya foribo. Zomidari sistem félai diya foribo. Lekin noiya dec, noiya duniyai zeéngorí soler, héinla zodi añára solibólla sistemor uore agile gomottor, añára kamiyab. Yián bos, ekkán ciz, noiya sistem ano, furan ruasigiri sistem fei do. Bas. Aró hoiyum yiánor babote, ruasigiri babote aró bout hoó zaibo, incállah. Thaim de beci ói giyói. Toi Arkanor parliamentottú yó kissú changing goríbo buli hoór. Tuáñra kiyal goró, Arkanor parliamentor mazé kissú changing óibo. Arkanor parliamentor mazé ítara ugáta tormu tara tara basabasi maramari diye, Ruáingalla zur gorí ze ham gorí no fare, hítare lamai di féla. Uting gorí, en gorí ore, bout planning gorí, bala zure théli lamai diye de, en hoddé fúnir. Ruáingalla zodi zur gorí sesi maraba, mari zodi Ruáingare no fare, dóile ítar ham no sole. Arkanor mazé ugáta hamot no aiyér buli hoiyóre de asé, Arkanor parliamentottú, MCN ottú hóbor ekkán zanai, ugáta de asé. Hamot, thaim mozin no aiye, hamolla no toóre en hoibo. Lamai diba zuri. Toi einle einle hodún cis aiyé. Ere bútore arekkán cis aiccé noiya gorí yián só. Honnúa, zibá niki baár decor. Baáror hodún dece, enguri ehón salute marer, baáror dece. Yiánoré kiyal gorá foribo hoiddé. Baáror dece salute marer de, íbar bútore kissú waja asé. Baár dece salute marer de, íbar bútore kissú waja asé. Yián kiyólla marer, añí arekkán video tti MCN or hóbor tti lamaiyum. Ibá te Mukor TV hóbor, onora MCN or hóbororé subscribe goró, like goró, añí MCN or hóbor tti yián lamaiyum. Baár dece salute marer noiya razare. Yiánor babote kissú ehón lamaiyum, Allah zodi basa raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, link gán share goriba de. Lam salam lam, hode bou suronir ham, tui kissú laille saile mui kissú fam.